thu isei masang wa them khat genealogy khangui thusim bible athu pi dan hi kin chom cha in saying gate hichi Israel te kanan gam alu nuwa khu gam akhop muwa khu amaho khu Amaho Khanggui family phungui to a khu gam ki hom wai ko ham kha chun kanu ka pa ka heta poi khong ko na ka heta poi ati ale gam chang lo ding yai ena chu family to sim alawa le insung gui to sim giti alawa alo pi ya he ama ha dinga cha abana chu ko ham kha chun apu apa ham alawa apa ne go ne lo go chu chanding ati a hale apa to kizop mat na khangui to sim chu a he lo wa ala chang the lo wa ya he bible khang la ya cha na jo khangui to sim giti hi Israel te adinga thupi ta an he ya he chujong le khangui to sim je vele hen hichi Israel te phungsom le phungni la a chu Levi te phungbo chu thim pu a pangte ena chu nang ham khat kyam kha chun Levi phung ka hi ting ga den aiwan hichi khangui akizop mat na chu he hi leng ne hi leng ka thu se chu lap lo he thim pu ong ka hi de lo ding he ena chu Amaho adinga chu khangui sim gi chu lo pi a he hi chong le Amahon Israel te khangui sima chu numei min hi azaw sa lo he insunga mi pa to chapalen pen ho min bo hu khangui sima kizi a ya ti chu a hele ibola paka Jesu Christa Khanggui sim pathin khangui sim ti tawte hi chi a hi mi chon si a ki pen ho numei hi kit na lai hung zaw theu ham ti tu la phana vet deu ya ama sa pen ta tamar sim hi veo hete tamar hi lovin juda kiti pa hi Israel te Jacob cha ali chan na chu juda hen ama hin juda hin cha thum ane jin he cha thum ane na chu ama sa pen chu akitin he abana chun onan akitin abana chu shela kati cha thum ane jin judan ai le achapalen pen pa chu to tamar he kicheng ne chomkha jawin hichi pasal pa jo mi phalo a hi je nin pathin athat ta ne chama jawin chapa alin pen ani chan na chu to tamar chu akicheng ki nin hi Amaho dan hi hi chi leverage low kitin Amaho dan enas abana pas tamar chu kicheng kit onan chu to kicheng onan nong chu mi phalo a hi je chun pathin athat ta na hin ho ala ta ne toy aneu pen shela bo om ta ne hi ama hai chapang cha bo hin lai hena jo tamar kichen pidi tiang la chapang cha hena jo kichen pi thei poi hena chu juda tamar pa ti ding hai tan juda chun umin inda la hi in hi chi aneu pen shela alit tilane kichen hon ding hai na khangui thu sim manglo ding hi tia tamar chu aina sa ai wanga alung thim chu ipiham tile kichen sa te diong ati hi di pon hai bible ha ki hena chu hichi juda lung thima chu thil phalo lut tamar chu akoi nom mana ain sunga amonu a akoi nom mana chu umin ati kachapaneo penong khan litin kichen piding hi ati wanga chu aman athil gun ta chu hi poi hena chu tamarin hichi juda lung thim a het phana chu numei ki zo banga ho kisi ma hichi apa juda da chon se tan hai achon sit hon jawa chu cha ahin nen cha acha hon chu Paris akitin lai Jesu Christa Khanggui ya hungzau mi pa Paris he anu chu ko ham tamar ya tamar hin ho chu vele han akhwa hele Christian ho tam ta yong hi tang chu an chawai mai the him ailowa ala pakka Jesu Christa Emmanuel ailowa ala naw sena hung peng hi ama tabanga mi chon si kinep na ding nei lo family ang ve na kinep na ding nei lo thagau din muna ve na la mi nui sat chang chon dan khandana ve na la mi nui sat chang ama ho adinga chu pakka Jesu Christa hunga he ti chu hoi tan ki put che ne he na chun tamar min hi ahin khut sim hi ahoi lo wangin thagawin ngaidam achangin hi je chun ama min jong hi Jesu Christa Khanggui jin azaw ta ni pathin thangwan nom hen ale to hai
ho hin kho hi veo hi te Christa Khanggui thusim Messiah Khanggui thusim Messiah Insungmi achun izau na divem izau hi divem ti tun la phana iyel lu ka din sei sort po hi tin su tamar hin kho Christa Insungmi a azau tan hi ama ibola zau the ham natle akisi je na ailowa ale pathin Messiah ata san je na chu ama hin kho chu i tabang chon sujong le Christa Insungin azau tan abana chu changa chu vekin te Matthew bung khat changa chu vekil le hen Rahab kitinu ding laya hin omin Salmonin Rahab akonin Boaz ahingin Boaz hin Ruth akonin Obed ahinge Obed hin Jesse ahingin kitin he chahi Salmonin Rahab akonin Boaz ahinge kit kitas Rahab kitinu chu het so ke diu hin Israel mi yong ahi poi Mosin Israel mi te hin pujin heban lamki min athitai chomkha devin Joshua chu Israel mi te puiding in pathinin hin tung kinin athun diu phan chun hechi Joshua hin gam vel hiding Jericho khopi vel hiding in mini asolin spies mini asolin achi honin aga vel hi honin he Bible thimo se dana hichi mini la mi khat chu Salmon kiti hilaya amin chong pa Genesis bung khat chang nga amin chong pa Salmon kiti pa he jai amani chu ache honin Jericho khupi chu aga ve tup honin gala ki sat pidi ti hu jai aile husunga Jericho mi te chun an het phan ahin dal ahung zam honin amani chu Rahab no tinu inachun akisel hone ti chu amain khodusim Rahab thusim hi Joshua bungni le Joshua bungu min akimoy ne hichi no tinu ina chu kisel hona he ede chun Jericho sipai ho hongwin hong holin mi veli a hong te ni chun na omlo ham le a umpoi ti asei lepta aman agam mi te sanga Israel mi te angai lu jatan ibola agam mi te sanga Israel mi te angai lut ham le Israel pathin ata sanjin na hai pathin thangwan me na hena chu ama hin hichi gamvel hi ahung te ni Joshua and Sol te ni chu asel mangta chong Bible event na hi le history is ma hi la Salmon ki tipa hi mi phata an hin he zina chu ama zong hin hichi Rahab no tinu chu ama in chu khopa ma omaya kulpi bang aniki kai humji in hichi chunga chu na chenga chang se ana chenga ai le Salmonin zong hichi Rahab no tinu chu ave na alung se je na chu Jehovah pathin jave pathin aphat dan asei pia le hichi no tinu chu Rahab chu tulai ho pam gi se la ping tha kisim tha Israel pathin Jehovah chu ata san ta ne hena jo aman ahin kipuya akichen pi hai akichen pi hona hele amani hin cha khat hin nei hon akichen pi le amani hin cha khat hin nei hon tan he acha hon chu Boaz akitikit tem Boaz iza kha adi hai velen pathinin thil agon dan he kidang ta hai Israel te Khanggui thusim Insung thusima numei ki tim him panglo zong le numei chu apan lo ti chu hejong le hen a chon si ho di a testimony en khu thusim hoi lo di ho chu ichan ya thet om ta dem ai wanga Rahab Israel mi yong hilo no ti hin no lai set ama hi bola tu ne hai Christa Khanggui thusim le Christa Insung member khana hungzau the ham le zawe Jehovah pathin ata sanje ai Dunia hung ping Emmanuel Messiah now sena hung ping chon sena kona ilat dampao hi aman ata sanje na chu dunia hai Christa Khanggui thusima hung zawi ahile a result aga chu ipiham Salmon to Rahab chu hung ki cheng ta nahi chom kha jung amanin cha khat hin ni honin Boaz akitin
Boas hi mi hau ta khat mi phata khat hin Boas chom kha join ji hin nin ajinu thusim chu tua hin sei dewi ama chu Ruth a hi kitan hi je thusim hi hungkimat le a Christa Khanggui thusim le Christa Insungmi thusim hungki sei to a ya abanin tua chu rahap noti numei nu hin ho thusim ivet no heitain iti ama chu Christa Khanggui insung thusima hungjau thiam ni chu imutawin he abana chu Ruth kitinu thusim isei kit deuhin ama hi azwa hin simnaw ma chun Matthew bung khat changa chun omen he kan sim kide apat na ko na Salmonin rahama konin Boas ahingin Boas hin Ruth a konin Obed ahinge pathen lo pina chang thusim nge ta he Bible one of the greatest love story to the story of Ruth thusim nge romantic story ti diu ha nunga go hlang hwa de thusim nge ta chu Ruth thusim hi ai wanga tun la pha na Ruth hi aphat lo lang se yute ama ahung ki pat na a Insungmi le anam mi phat lo na chu biham le ama hi Israel mi ai po na Moab mi ya he mai Moab kiti chu hoya hung ki pan waham dile Moab mi te hi Genesis bungsom na bungko a khu Moab mi te thusim ki pat na ya itiham ti aile Pacheni Sodom le Gomorrah khupi ahal wa ma khu Lot to achanu te ni mo langa zo langa azam sa lampi ka a chu ajinu chu chithang so ta chu song tum ti de chithang ki so ai tan he ina chu numei mini to apa Lot chu mo la a gam la cheng wai ta cham khat zawa achanu alen nu chun lungthim phalo hen kena apa chu achon zu adon sa achon selpi wa cha khat a hin achappa alen per masa pen chu amin Moab kiti hechipa a ko na chu nam khat hung peng do a Amaho chu Moabite Moab mi te kiti hechi Ruth hi tu a Ruth Jesu Christa insung thusima hung pang nu Ruth hi Moab mi te a insung thusim anam thusim evena ala ki da ta numei thing lo chuzong le Mosin Israel mi de an hil chu hi chi gam sunga na lut ting leo namdang tong na kichen lo diu anumi hong na la lo diu nanumi hong na pi lo diu ta ase ai wanga root hin namdang mi chu ai wanga hung lut ibola am te a hele dan sangin ngai lut nei achung nung zoi ti chu kimuzing yeng chu Genesis a ko na thuk phon jan kimu dan chu atamin alo pi ne hi zuidinga pha hi ai wanga dan sanga chungnung lo chu ngai lut na ai jing jeng ne Ruth hi Israel nammi ong hi ta nei cham hat joben ai le hechi Ruth hin khuthim nong imutawne amai gentile mi chidang namdang gentle keti chu chidang namdang mi ho chu paka Jesu Christian gospel lang event na ang le uicha ti chu nupi khat paka Jesu Christa ko mangai cha an ya atawa kachanu adampu ete hale iti chapang ho ne ding chang tha ki kila pi a uicha ki pidham uicha ngai to gentle mi ho hichan ngia chu Jews te to gentile te chidang namnang te an ki thet to ahi wanga chu runin a in nei pi ti dam naw mi chu thalowa na pathian chu ka pathian hi ding a hi na thi na ka thi ding a hi Israel pathian ho wala kong Israel pathian ko ding a hi ta anu naw mi chu atu cha jinga ala naw mi chun naw mi chu gam pa ma chenga eta ne ma chu Israel lang ahin jot ki na chu root jong ahin puis thusimi asawin lai chu sei da taw tin jong root chu ahin ki puya root to anu chu Israel gama cheng honai ta a chen hona hele
root chu jinei sa an heta hi mo ajipa an thi ta ne he chi achen nagam hona chu mi phata khat anomen hi ama chu boas kiti ale chom khat jovin naomi zala chun boas to root chu ahung ki he honin ahung ki cheng hon ta ne Israel mi te khat to Israel mi hilo khat root ahung ki cheng ta ne ahung ki chen hona ko na ko Messiah Khanggui thusim ki pana ya hichi insunga ko na khu Messiah hung pi nga ya ki che tan imu ne Velen root bung li changsom legi na khun root to boss ahung ki chen jawa kon khun Khanggui thusim tha khat ahung ki ji ki ni ne root bung li changsom legi na chu Tamar to juda akon na chu Perez chun Hezron ahin hingin som na ko chu Hezronin Ram ahingin Ramin Aminadab ahingin Aminadab chun Nashon ahingin Nashon chun Salmon azoa isay pau Rahab to kicheng pal Salmon chun Boaz ahingin Boaz to Ruth hung kichengin amani hung kichen na ko na chu Milopi ta khat hung ping do kin kwam Obed ai le Obed to Obed nin cha hin nei kinin Obed chun koi hin hinam le Jesse hin kitas Jesse chu het so ke du chu na ko ham Jesse chu David pa hetan Obed in Jesse ahingin Jesse in David ahingin Davidin paka Jesu Christa ahingin hi pathin thangwan nom men ahinge ke du chu Matthew bung hat chang khana khu vena ahele Messiah koi chapa ham Abraham chapa David chapa akititan Heche David in sunga kon ahung pengin David in Solomon ahung ahin hingin Solomon akon Khanggui ahung che kinin Mary la Joseph ahung hingin Mary la Joseph akonin ade in Mary akonin Christa ahung peng tan hi lesit mi hima Heche Khanggui thusim paka Yesu Christa Messiah insung thusim ko velen kida tam ta miemin kho deilo kida tam ta akizi nahi achon dan akhan dan di lo hoi lo mi tam ta akizi hin ebola Amaho khu kizi aham chon dan khan dan hoi lo hita jong le numei hikit na lai wa Amaho ko ithile pathin insunga aminu hung chong the ham le ngai dam achan je wa ya ngai dam achan wa ahung peng Jesu Christa aman tahsan wa hinna nei wa damna nei ji wa Amaho je tu ni a hi pathin insunga aminu chu ngai ta ne ale tu nem pathin insungmi ho chu akhat khan amin kiji han ang le homin azaw na de Christa insungmi la achun izaw na diwam iminui azaw na dem iminui chule atun azona in Betsheba ibongon che ke chawa he de echi changu machun ki ji ne Jesin David leng pa ahinge giti so David pa chu Jesin David hin Uriah jinua konin Solomon ahingin kwam Uriah jinu chu Betsheba ya galai ahin David khanglai chu nikhat hi phat khat hi ai wain David leng pa chu galsanin achi tapon aleng ina chu nong tan akichol apon lopi chu akisilin mi jingka la kithoba hin yong ama chu sun lang tan ahung thoda ain chunga chu wa le ale Betsheba chu amu in ama no hi cha kon chun satan chu alung thima alunin hi chi David chun Betsheba Uriah jinu chu achon sit pi tan hi cha kon chun cha khat ani honin hi yong la chon sit ga wang chu ahing tapu athitan he yong la David akisin pathin ko ma ngai dam ki thu ma le cha khat ahin nei ki ni hi chu Solomon angi tan he hila ka se num chu ipam le Betsheba chu vele han ama hin khoyong chu numei khat hin a chu za chat ta hin kho man hi jeng le ama yong hi tu ni in Christa Insungmi
thusim akizi tile ama min jong azau tan he pathin thangwan he ibola zau the ham tahsan wanga ya he ina chun tuina zone dingin galati bung thum chang sagi kan sim ding he galati bung thum chang sagi chong la chang som ni la gup som ni la ko kan ji de kan sim ding he Galatians chapter 3 verse 7 cha chun chuti ahi je chun mi ata san cheng se chu Abraham cha te a kisim zo ahi dol na het diu ahi Israel mi te chun kewai Abraham cha kahi ve pathin nam len mi kahi ta kilit sa pi ta chu anapu nu hi ai wanga chu Abrahamin Paulin asei ta chu koham Abraham cha chu tia la asei ta chu chuti ahi je chun mi ata san cheng se chu Abraham cha te a kisim hai tai ti Abraham cha te ta sana kiloi khom ailo wa ale pathin nam len mi te chu hi diwa hi le ta san anga jin hilaya kain sei nu mei mi li hong hi ahin kho hi na ai le man te ai pu yong le ta san zala Amaho Abraham cha hi win ta san zalen Christa insung ahong lut ta wen ei 26 juga sim kinute Galatians chapter 3:26 Ize enmity le Jesu Christa ta sanjala pathin cha te na hiu ahitai pathin thangwanum hilai ta chu Christa Khanggui thusim Christa Insungmi thusim akizi ne ta sanjala Jesu Christa ta sanjala pathin cha te na hiu ahitai pathin cha te min ahum kizi na je vele numei min tam ta yang mi chon se pasal hong akizi tan ibola hong kizi thei wa ham itia hele ta san jala hi tan ten azon ringin 29 juga semuida hitia chu Christa mi na hi je un Abraham chi kha na hi vin thutep go lo zong chu nang ho chan ding a hi tai pathin thangwan om he tua Abraham ko ma phathe na kitep zo se chu koi chang ding ham Israel te chang ding ai po na he ata san zo se Jesu Christa ta san zo se chang ding hi ai he na chu Christa ta san zo se chu pathin Insungmi ai ta e tabangin hitlaya hin se yo thusim li hin se yo numei ho bang chon se jong lew hen pasal hiutin ailo wala su khil bol khil ne jong lan ta san jala pathin Insungmi hi wa pathin Insungmi hi jalwa chu pathinin mi Israel te phathe bodinga akitep na zo so ko e ho ichan the ju ai tai iti chan diu ham Christa a paka Jesu Christa dunia naw se na humping ama jala he phathe ichan diu he ti chu tuni la phana ese ju tin ese do kham khamu pathenin phathe e bo pe ta win de ka ki pa